Kamachikuqmi suyupa patanpi tuta punchaw hawayta kallpancharin, policiakunawan militarkunapa tiyananwan, utqhay hawana qepanman churasqanmanta pacha kaqrqun. Kayqa mana chaskisqa runakuna yaykumuqkunata hawanankupaq, runakunata harkanankupaqtaq. Mana chilluq ruraytam pisichiypaq kallpanchanku, hinallataq gas nach romenchaynankupaq kaqta. GLPT apakuspa rantikuyta quyukipaqpas. Kay pacha hawanankupaq qullqi churaytam kachinqaku hinallataq utqayllaman yanapana rurankunata yanapaypaq kanqa. Kamachikuqmi 426 waranqa yachachiqkunaman llamkay pachani niskay yapakuyninman kaqta hurqun. Chaywanmi 3500 sulis qullqiman llamkay pachanin yapakuykun. Kaywanmi yachachiqkunapa yachachiyninkuta, carrera pública magisterialta waqaychan. Minedum 8000 Universidad Publicapi yachaq warmakunapa, 2025 watapi hallaykuypi, beca permanencia haypasqankuta riqsirqachimun. Kaymi allin yachaysapa yachaqkunata yachayninkupi allin kanankupaq yanapanqa hinallataq mana qullqiyuq kaqkuna yachayninkuta mana qhipachispa tukunanpaq kanja. Puno suyum 2026 watamanta 327 wasimi wasikunayoq kanja. Kamachikuqmi salapi chirimanta ayllukunata yanapananpaq hakyayta qallaykurqun. Chaywanmi Huancanepi 1300 runakunata yanapanja. Congreso Reinfo 2026 watapa diciembre killankama kananpaq rurarqunku. Kay rurayqa meniriapikaqkuna qillqaman riqsisqa kanankupaqmi qhiparqun hinallataq utqayman hawapi kayman mana chananpaq. Minedum 205 mana llaqta ukupi yachay wasikunapi yachaykunata allinyachinanpaq inteligencia artificialta churarqunqa. Chaywanmi chuyasqa kaqkunata pisichinqa. Yachaqkunam yachachiypaq kaqkunatawan 2026 watapi yachaqkunapaq allin kanankuta amacharqunku. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.